Eşyamburada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ece. Size bugün 283-720E olan modelimizi tanıtacağım. XX Large olan bu buzdolabımızda 720 litrelik bir hacim vardır. Q-Plus No Frost soğutma sistemiyle beraber mavi ışık teknolojisi mevcuttur. Mavi ışık teknolojisi dediğimizde içerisine koyduğumuz yiyecekleri daha uzun bir süre taze bir şekilde tutabiliyoruz. Full Fresh Plus özelliği sayesinde ise içerisine koyduğumuz sebze ve meyveler 30 güne kadar sağlıklı bir şekilde kalabiliyor. 0 derecelik kahvaltılık bölmemiz sayesinde içerisine koyduğumuz et, balık, tavuk gibi çabuk bozulacak besinler 5 güne kadar sağlıklı bir şekilde kalabiliyor. 1.83 boyunda, 83 santim genişliğinde ve 75 santim derinliğindedir. Dokunmatik ekran ve değiştirilebilir kapı yönü sayesinde istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kampanyalarımızdan ve indirimlerimizden haberdar olmak için bizi aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Eşyamburada.com sağlıklı günler diler.